O makasambayang ko sa adi mo sa langka, pangolik ka tano, ka ilay ka mata, ka opama iyan ka ngola, ka mambinayaran, ka siyapa den binayaran sa sobra sa artista. O di tano siyapa na dowan-dowan tano den, ka aya miya sa ginawa ka, o na ginawa ka ipagilay. Andi, andi, dowan o manarako, ka romo-romo ito, no mamangki siya, doon na si Pito, Pito, Mami. Na ako di sangkoy kay, mo salang ka ba man o, kay pakisangan ka to, pagsisisimutan to, so langon a pamangilay. Kasakari ko doniya ini, mo salang ko niya mapasika makasambay. Mo salang ka ba man sa be, mo si be ma, tobong ka pagsiman iyo, kaosi sa makasangkoy sa ani sa tobo na gitara na, isangkoy ko makoy, adi mo salang ko kay payag ka sa to, Kay tatondog ka, ka sakit tatondog. Wala, di ko na. Di ako makakautos siya. Di na. Para siya ko mo may tapos, di na. Sabar, sabar. Ha? Sa ano mo naman ako? Kabulawan na kasambi, si babe, kung si Berma. Solong ko si Pata, ba ko makalagid sa mano ang pinawatan, pagkarapusan sa ulo ni sana. Dengan, sakit sa mano nga di ka tutulog ko. Di sa iwan nga pagkain ka. Dapat di maturangan. Maturangan sa dengan na kita kulot-kulotan ka, akal ka bitiyaran. Iya, pamilya. Kawalan ka, bro. Na. Ari, isi di suka matua. Ati sa matua, mati ko. Isi di suka matua, kawalan ka ni tama ka pakaya kami tubod ka. Kapag lumayo ka na sa piling ko. ko si Bela. Kaya nga nakadalawang taon ako nakaresiba. Hindi mo na lang pinapansin. Na mahal mo si Delma, kaya nga maiba kami na makagilid ka kanyang puso. Wala na akong dapat mahiya. Niyan na ipapalit mo sa mahal mo si Delma, pinakaubod na pagi. Marami pang dapat ibigay ko kaysa sa rin na para sa mga ugali. At ito, ikandaan ko ito. Wala sisiyan, tao na ako. Hindi sa pagkahuling, walang lihim ay hindi mabubunyag. Sa katagalan ng araw, malalaman pa rin. Sa kogotan kay dahil mabuti mabukal ko kaya. Ano, ikaw na ba? Mayaw na, mayaw. Di kamo masapikira, makapanayang sayaw, di ba ko si Bembong, siya ko makatao ko, di ba di sangkay na ko, kapuliyosan ka lo, So, kaya yung papakulot, di ka makaputas, di ka microphone, ah. Ang gumagawang ka, kaya ka tinatawag ka, gumagawang ka. Gumagawang ka, kaya ko. Ako sa patay mo. Gumagawang ka. Kaya ko ka, pag-uwi sa mama ka, ina, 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 makapakuan sa ini na maluwa. Ako mamatay. Taho, kakuan na ka. Sa unahan ko, na matangos ka sa pala kayo. Muna, muna tayo na, kami na ko mamadoa, kapatid, sa buwan. Ati ko. Kaya, kami na, murad. Oke, mana, mana, may ko pa. Airport na tayo. Ako pa. Tuga. Di ka mapakatabi na may, ay, di ba? Ano man ito na naman ka? I love you. Ibo ko ba ini? Ha? Nya ko may pagkagina katin ka ba? Inamba niya magkumat ila nila, ibo sa ko, di ba? Dapat ibo na ibo, ah. Kenapa na tayo? Ah, di ko alam na sige. Kata mo tayo niya. Na, mo ba tayo? Nasa magkaya, kata ko na to, may matuwag na to, hindi sa mga. Ang galing ko. Wala mo, manang kailangan, katuwa, sa katuwa, kung ano ka. Kung kaya, matuwa, kung ano ginawa, eh. Sayang a Wata na kalala. Miss Vilma. Abang mo kulay kasi ganun. Kahit sa talo ng kalayo. Ay, puro na kailangan darating, darating si Daniel. Dah, dah. Tinanday mo yung kita ka. Sa akin ka muna rin. Apa sa akin, mama, di kita tuwan, di ka bahas ko. Okay, mata ka, mama, ipasi tayo na, mabiyakon. Oy, mga next time, dance all time. Anda mo sa pili. Kaya wata mo si Daniel. Amonta ay pikilan ka, ay na tolon na sangkoba aki, batadan ni kano tumasa, laban kano sa polo, ano di tolon na tarang luling, na sa balas ni pikila, apo, kata kena sa di mabalo, o, masami kay sa umako, o, saku, o, di pikila, apo, kata kena sa ayatan na kiliman ko, o, so kani na sa kena asa, ala manam na tumupali, ito magkabon sa ito nangaka, asaligan sa lalalo anam, asa ko pan ko dharma apo, manjaya na ka o pamayan, mangwa na sino mangaka, atawalan na masinggiran adan kalin na di iluwan, na sa dalem kasan ka apa, na so pala o so na bintang ada, apo ko o na kapanalangin, ina pun ko na pabibin na si ipin maakatid na sama, alasan lang ko na mapalingo, o makadun mo rin ko alit, ipin na narahmangatari, itanggungan na sa tipo ba alit, na sa ko na wala ka apya rukun biti, sumama na didengan. Dahil dapat penurunan ka maganda ko sa nang ito. Amami kapayun teka. Yan ang medyo sa unang ito. Na, dapat sa sore. Apa kata ina pula sa kuto na kapayun sa pun. Na atin. Kawan sa pulita. Ano na pamulong ka, kapag kawan sa pulita, katawan ko ka ramas. Aya maana kaini si Daniel. Kaini ka mota ito. Na ba maka, ko na ini mago. Maka kaini na. Kasakit, bangun ako. Kaini ka mota ito. Kaini ka mota. Baik, saya satu. Ini saya kata yang urut ko a. Ama sunu. Sorry, last minute. Makadidami lima ka boneg. Shoutout sa rka, Bai Halima Bisa. Sa rka, The Hindi Vlogger. Shoutout sa rka, Bai Nur Ampatuan. Shoutout sa rka, Bai Narisa. Dato Kagi Nas. Pambarang, kapatay kami, kapatay kami ron. Sa kabay sa, di mali. Na aya ko makaboto na sa ika, na kami ron sa Madina, sa Kamasarunga. Nya ka so ako dai na, kasama ka makikinig na ako. Sayang ako na karata makamunga. Ay, alat na pikiyo, na piyagimagangganatay, sa tinaning sa andalo na, mana, apa mula na pa sa pikir, kari kang lumakan, alam ya, no kaloma na pa, manda pa,